Deas G bhríonn seachtú lá mína saona bhíon is fiche dó. Tá rud é ach sa dóineach tá siad ínta maithas tíon seo. Sin iad tá siad tá go dúir stuff a híthe, deasagaí stuff, agus tá má tuairt greine da I fér tiomí dó a bheit an lán is dearach le. Agus tá salan is tíon seo. Bé sé seo gimach as ma chasan. Níl dá a bhíon tá si gead tíí bud. Tá salan crocht is tíon seo. Is tíún nó bhfuil sa de lí. Tá sé sin a lí acu. Tá cin a hál hísan san áid le na gcóna. Agus seo áid fáscaí acu. Is tíún dó bhfuil sa dabhla có maithe tí. Tá fáscaí mai go leir tíon sin ní het sin an nearthain sean seo. Agus tá seacanón ar maidín agus lá nítá deas. Tá an fér sin a teat amach a cruach hál an seo. What's it? He's in chicken. Shouldn't he chin? I guess the have gur rébún an tíadach. Tá sé fleochachas lofa ag muí agus be tríon dó ar heol lofa stá. Ach níonart go mar faoi seo bardú much. Na cailtear is sinna. The have an bhfuil mai garcar. Agus tá má tuairt an níor am hastíh tí ach tá go dúir dó cailte. Níl sé cailte mar a sé teas a talú ríist. Bhí do sin chur a bheith ah bhúlaí má sinna aniu mbliana. Agus tá muid se gá rá sin an dóibhil sé. Síos linn tá postí le háthú go aniu. Tá sé teáilnig le háthú na ruí na sean ruí an seo. Ruí nach bhfuil dú chaim mé a áthú. Tí dóibh bhil sa de breisiú. Sa de breisiú agus tá sin a hiú. Tá sin leap breiste. Tá sin go homa an breiste agus tá sin breiste. Tá sé sin le háthú. Bagan a hardó sé sin agus tá sé seáilnig le bunt le spáil. Tá mí a brán a níos mó. Ach tá stuff a rig an sin níl dá arbí ón. Tá muid a bogú. Agus tá súcríú an seo. Na súcríú an sin. Tá muid a gá bheith tuairt sin a maithaí a ghibhrí agus a chur thart ar na fáiltaí. Tá go dúir acu ionanta sé de spríú amach. Tá go leor an seo an eise gom sa leid túr háiseacht fad a bú fadó hain. Agus sin na glasíid an ghibhrí. Onion, Brussels, Calcutta, agus Nero de Toscano. Tá coppla cranan sin le bogú. Agus tá má buint sin amach le spáil. Tá sé sinna gáil a gáil ar a chreithneach na go bhí go dtí Corcia. Tá ruí an ní gáil sean sin. Agus sin na tomogía. Na getí de homogía tá chutha amach agam. Bháitethe heile. Sin leas fásta. Sin leas agus íl, tiú leas agus na bagaí. Tá prétaí fás ar go bhfuil bhí sé de frás go dtí aniu, tá fuair for an chicanéad a maidin aniu. Go dtí le tá taispint agam bagaí an seo beá baithe agus iad sin neolór a bíon sa cean sin. Tá fér na sé ló de thbh gur staidméid a sin hí an aimsearálc agus bhí mé goldar a rí agus fiche leisce le. Tá seáillig de glanú amach agus gin am cína heag le sinna bheith gáanta am hamar bíú atá sé dí. Ciad tá sé híh be sé gláán na hé sin. Sinna dóibh an síl hart an seo agus sinna dóibh a chóir an síl bheith chur bheith ahanait. Tá glasí gáínta ar das tíon seo. Tá go leor sin le mé a choinealt. Bíá go baithe. Tá go dúir prétaí agam fásta ach tá bheith dúirt don héanathe. Bhaid baríocht tá go thuirt don na héanathe agam agus tá má tuairt creithneachta don na héanathe. Tá bhaid baríocht héanathe a gan neamhain. Níl go leor fuilethe teat amach agamsa.
Ac I bí níagam na góir ach tá sé gáil suas an sin le sconsaí I chéithniú suas an sin agus le sconsaí ar na maithe suas an sin. Tá fiche ceann tá canál na bhaile go mané agus tá sé de tí san ála bhil tá sé tromú agus gáilte san ála. Tá na crainn seo le clúda thugam. So dóis go níú na góras tí sa farc seo go fáil. Mar sin dó chaí mar sin na crainn a clúda sáil ag an stehéad mar bhile siad na crainn. Tá sé dabla gáil suas ní hardúna sin. Casa tásaí thuas an sin agus tá sin sin a gí. Ach tá sé seo réadómh agus bé sé am chuir bé sé do gálas dean sin aniu mar tá sé gáil bheith obair leis na sconsaí thuas. Seans mu. Sin dó bhil sé tá sálan is tíon seo acu an é agus tá na trí wathag háin sin glánta. Sin na trí wathag glanúid sin cop ó bháhain. Sin dó bhil sé. Agus mar dúirt mé níl an farc seo a bhéim go fáil caihí mé na crinne chasaint ar dús ach béis bé na góra gálas deach bealdáras san sa chéad ceanán san aniu na marach mar tá se gáil bheith tuairte nuas na sconsan sin na iad issue. Ba chóir dahan inne. Tá clunim gáil an rialtas a tuairt €600 a bhíní le breosla cheannat. Bé mar €600 a gálas deachan sa charhanach mar as gra tá an breosla an sin agam. Tá móin a tu go maithas na tígatha. Nuna é chaithúr eis ar talú tá sé tíon sin. Agus tá getí amad a tu go nuas as crainne bhí sa chasan cibí. Agus fuair na góir na dulegaí. Agus sin getí de sconsaí na hol. Well tá sé sin réile tomú san ála. Ach tá sé sin mai fa chunne crainn bega chuinealt na airde agus tá sé mai bhéad mai don tinneach níl me go éad a gó. Tá go leor áhar tinníon sin agus sin chlátha a tugu maithas a talú an áite hí agus bé sé sin an áite bhil causaí rudí mar seo carsan leis sin thart ar daras. Mar bhí sé dhéobh sé sin chuidúir trachta an sin. Tá causa amad a go maithan seo. Deanta tá sean getí amad agus getí de sconsa. Coinne sin áit glán ach níl sé tá sé clúdaithe le stuff faoi láthair. Agus sin don. That's really sin sean corceach bathe tá níl maithe bhíon. Tuair bheith sin nuas sa maithas a chéile. Agus tá posta bór sin le bhil ar a gheata hall nó ar a gheata stíon seo. Tá gheata le go stean sin fásta amígan. Ach a tar a dailín tá muid a gceart. Sin é, seo. Agus sin an chuig cinn de hóir tá fácan seo tá túr hall. Tá sí sinna gompar. San pára dú. Daddy mór. San daddy má ahara cinn bhegile. Agus sin ceanela fearna tá síon sin spáchta. Agus béisi sinna gompar fásta. Sin dá ceanna hana go níos as clún bolog na bhé an darna áit san chunda í fáilde. An go bheith go ar one shift on. Ar one shift on táhain. An go mí sa mí roigan na gáildá go bí. Ní nó shift sa gáildá. Mé sin éana nas mar sam. Mé sin an áite mé sé cróta go bí. Bhí sé bheith fáil san an ais pára dú é. Pára dú sú ní damí. Ní sí mí. Sa má chápa gan sam é te buk. Sin pára dú. Tá mún hartar. A sin páta an scaíonn san tá sin de cardún le bhfuil pára dú. Pára dú ní de cardún. Tí sin de cardún. Ní mí. Ní sin de mí. Na bacin níos cardún an am rá. Na gói. Tá sé seo spáchta sin má chápa gan sam tá sin mí. Sí mí. Sin cúpla san. Tí bí sin an crack. Sin an scíal. Okay.